kuthethwa kuthi. Phakathi kwethu sinotata uNinela. Tata uNinela ke usindisiwe, izono zakhe zicolelwe. Basuka eDurban. Bahlala kwindawo yakwaNgcolosi phaya emolweni. Tata uNinela utshatile. Tshate noMantombela. Sakhe sambona kutata uNinela wekho wakhona le Pasika iphelileyo. Bazinikele kulaa msebenzi, basebenza as missionaries phaa kwi-Open Doors. Uzayicacisa ngokucacileyo kutata uNinela. Likhona igama ebezolihlebela lona apha athi waziwa ngalo. Ngaqonda uba uzalichaza ngokwakhe, umchazele kona. Bakhonza kwibandla ke abathandekayo lase-Assemblies of God emolweni phaya. Unabantwana abathandathu, abafana abathathu namantombi amathathu. So siyabulela kubakho kwakhe utata uNinela phakathi kwethu. Sithi tata uNinela khululeka. Uthethe yonke uThixo into athe uyithethe phakathi kwethu. Ungashiyi nanto. Ixesha lelakho lonke. Siyabulela kakhulu uThixo kuthwele from eDurban. Bazonibeka kule ndawo. Nifikile kapho benisiya. Khululekani. Siyacela abathandekayo nifune inhliziyo zethu. Simamele uThixo eaddress abantu bakhe. Simamele uThixo ethetha nabantu bakhe. Eli lithuba lakhe lokuthi uThixo athethe inhliziyo yakhe. Sicela sihlabele ingoma. Sicela tata uNinela kaze ngaphambili. Asihlabele. Uyalalelwa. Oh, so manda lo misimo Noma isimo singafumi uyalalelwa uyalalelwa yewo no misimo noma isimo singafumi ukulalela esinye isikhathi ubiza ukuphila uyalalelwa uyalalelwa ngaso sonke isikhathi ubiza ukuphila kwethu uyalalelwa uyalalelwa sithukulalela ngaso sonke isikhathi ubiza ukuphila kwethu uyalalelwa bayethe uNkulunkulu wethu bayethe sonini nanini wonke uNkulunkulu ophila phakade wadala uzange udalwe wawukhona kungekho lutho wadala iziqalo zingekho zaqala zaba khona wathi obhalayo ekuqaleni uNkulunkulu sasilapha uNkulunkulu somandla uthe obhalayo wathi wena unguyizolo wathi nguwe namhla naphakade wathi mawukhuluma Nkosi Yesu kwincwadi yesithilelo wathi ndingu-Alpha ndingu-Omega
wathi ndilokho, wathi ndilowayekho, wathi ndiluzayo. Iqonga lakho Thixo, nangalo mzuzu sikunikela inkundla egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Manibulise kotata bonke, abadala nabatsha. Khona omnye uthi uyaqala ukubonwa ngutata. Hallelujah. Ndibulise kumama, ndibulise kubantu abatsha, ndibulise kwi-Sunday school ngegama lenkosi uYesu. Ndibulisa ngegama lenkosi uYesu. Amen. Hallelujah. Ngathi amabandla lawa afana onke. Ngathi ndifika kwelinye ibandla, wathi umfundisi wakhona ungakhathazeki, mabulise kokuqala bethi amen. Wathi uphinde ubabulise bazothi amen. Seniyiboneleke nalalonto. Hallelujah. Sekuthethweke ngokwaninela, ndisindisiwe bazalwane. Elokuthi ndisindisiwe lithatha uba ndahluleka, zange ngikwazi ukwenza nto, ndasindiswa. Hallelujah. Ndingumuntu onenkani ke tata uDuna. Indalo yami nemvelo enenkani. Hallelujah. Inkani yami ile yenza ukuba kuthiwa sekushunyayelwe ndihlale 6 months ndihamba ebandleni ndingafuni ukuvuma ngomlomo. Inhliziyo seyikhona. Hallelujah. Kodwa kuba uYesu enedinga nami, wayenza ngokwakhe i-altar call. Kungasekho mshumayeli, kungekho ma-ushers. Ndihamba ngemoto endiyithandayo bendigila imikhuba ngayo. Wathi enough is enough. Hallelujah. Ndisindisiwe bazalwane. uYesu ndizimisela ukumkhonza ngakho konke ndinakho. Hallelujah. Uma ndizama ukunilungisa amanethi ukulalela ngesinye isikhathi aniva ne. Hallelujah. Animameli ukulalela ngaso sonke isikhathi ubiza ukuphila kwethu. Asikho isikhathi la kufanele khona ungalaleli khona. Asikho isikhathi la ukuphila kwakho kungabizwe ukulaleli. Nezingoma esizicula yasozigada, ningalandeli nemelodi kodwa nithi intoni le ndiyithethayo. Ngoba ngexesha uzukisa, uzukisa nje nawe uzibeka kulo ndumiso. Kade into ephuma emlonyeni wakho. Hallelujah. Lento tanenkosi yafika ebandleni kuculwa kumandi. Abazalwane sesixhawulana sekuphunywe bethu kumamela ngaso sonke isikhathi. Wathi umoya engcwele yikho lento. Wathi ngaso sonke isikhathi ndayijika ngoko nangoko. Bayitshintsha bakhohlwa after 2 weeks. Hallelujah. Nisekhona. Amen. Bangcwele bami, ndihamba ke nonkosikazi. Inkosi yandizama. Hallelujah. Yamvenanela lapho sisithandile. Uyandazi ngalokho. Mama Selbe ngegama lika Yesu. Ndihlale 30 years phela kwelacala. Ndafika ekhayeni mase ligoduka, ndafika xa ndingasakwazi nokukhuluma. Sendithi ngiyakhuluma ndithethe bathi abantu intoni ke lokhu uyikhulumayo ke manje. Hallelujah. Kuba ivangeli leli ndalifumana kwaXhosa. Ndakhuliswa evangelini ngamaXhosa namampondo. Hallelujah. UThixo wabona ubaba kwaZulu ngeke ndikhulwa bakhona into endiziqhelile zakwaZulu. Wandikhupha wandibeka emaXhoseni nasemampondweni. Ngiyambulela uThixo wenu bangcwele. Ngiyambulela uThixo. Unkosikazi ke uMantombela. Ndandithandazile ke ndathi Thixo ndiyamcela umfazi undiphe ngelinye ilanga. Kodwa kukhona iqualities endizicelayo.
njengoba ndizilahlele ndikukhonza, ndicela undiphe umkhonzazana wakho ongazofuna uba yitrophy ezomane ndimphethe ngokabona uba usengumfazi. Ngathi andilifuni inqenarha. 1 loyo. Ngathi 2 andimfuna umuntu ozonda abantu. Ndingumuntu wabantu kaloku. Hallelujah. Hayi ndahamba iminyaka, ayaphela 20 years ndingatshatanga. Hallelujah. Behleka abanye babetshata bagqithe kuwe bathi siyatshata uyashiyeka wena. Kodwa ndandiyazi ndandiyicelile kuThixo enye soyixoxa ngelinye ilanga. Kodwa ke ndizawucela uba unkosikazi ke sisancenga impilo bazalwane. Sibulela nemikhuleko yenu imthandazo yenu kuba ngesingafikanga apha. This time last week bekungekuhle kakhulu kunkosikazi. Nokuma okube kungameki. Kodwa ndinenyanga ndicela uThixo ukuba andiphe ukukholo. Ndinenyanga kwathi xa sekunzima kunjalo engaphilanga unkosikazi. Wandikhumbuza uMoya Engcwele uba ndicela ukukholo. Ndathi ke Thixo ibiza ukukholwa kwami ke le. Nanku umsebenzi wePasika. Ndiyakholwa ukuba uzabe khona ehamba nami. Ndiyakholwa ukuba uzamphilisa. Hallelujah. Nanku khona Thixo mazulu. Uma uthandaza ucela into uzuyibambe. Mayisenzeke ungamkhanyela uThixo omcelileyo uba makakunike. Khanyela uThixo omcelileyo. Uthi Thixo ayisenguwe ngoku ibe sekwanguye. Konke kwenzekela okuhle. Sambulela uThixo bazalwane. Uzobulisa nje mkame azomhlupha azazogibela ngapha sisacenga impilo. Kube lula ke xa isesemandleni kuba xa idistance inde ndiya driver a drive. Hallelujah. Uyazi uThixo wenza umangaliso ke. Xa se driver ebona ukuthi ikhona into esingathi siyakhathala. Vele sidumise endleleni. Amandla vela abuye. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngam ake ubulise lenginginye. Ngcwele ngcwele Thixo wami uphakeme kakhulu. Ngcwele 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 uyingcwele Thixo uphakeme kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Thanda ukubingelela abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu Inkosi. Amen. Amen. All protocol observed. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngingumama igama lami liku-ID njobe seshilo babuninela ngiyamthanda uJesu ngenhliziyo yami yonke ngomphefumulo wami wonke nangamandla ami onke. Amen. Ngibonga yena ongigcinile wangisindisa wazambula kimi ngamazi wangikhipha ekhaya enyanga ngeradio wazambula ukuthi ubani yena. Amen. Namhlanje ngisindisiwe ngenxa yomusa wakhe. Hallelujah. Bonke kakhulu imkhuleko bazalwane ukuthi nisithwale. uNkulunkulu wangikhipha nasesibhedlela la bese ngikhona wangipha amandla amasha. Hallelujah. Ngoba uyamniko yethile amandla nangongenamandla ndisikhwepha. Sho njalo Isaiah 40 uverse 29. Amen. Amen. Into nje ehlele kakhulu enhlizweni yami kulezi insuku ukuthi izwi likaNkulunkulu liyaphila. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Sisephasike nje namhlanje ngoba wakhuluma ngezwi ku-Exodus 12. Walilontsha iphasika wayibeka imithetho yakhona. Walimisa ukuthi linjalo. Amen. So sihlangene nje la asizile ema-Eastern size kwi-Passover elalontsha ku-Exodus chapter 12. Hallelujah.
ekhuluma ngezwi lakhe linamandla athi Isaiah 42 verse 8 utshani buyabuna imbali yavuthuluka kodwa izwi lakhe limile kuze kube phakade. Hallelujah. Athi Jeremiah 23 verse 29 izwi lami alinjengomlilo nanjengesanda esiqhephula amatshe. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu liyalondana. Izwi likaNkulunkulu liyaphila. Izwi likaNkulunkulu libukhali kunezinkamba zonke izikanhlangothi zombili. Liyahlaba lehlukanise. Okade kubonakala ngathi kuyafana mase lifikile akufani. Oh hallelujah. Lomlando uDavid izwi likaNkulunkulu ehujwa izitha ehujwa uSawuli ehujwa nendodana yakhe esingela amaFilisti kodwa welibona liphila elibona in action. Ingakho umbone sebhala indumiso 29 athi mnikani uJehova nina madodana kaNkulunkulu. Mnikani uJehova udumo namandla. Mnikani uJehova udumo lwegama lakhe. Nikhuleke kuJehova imvunulo engcwele. Izwi likaJehova liphezu kwamanzi. uNkulunkulu wenkazimulo uyaduma. Izwi likaJehova namandla. Izwi likaJehova namandla. Izwi likaJehova nenkazimulo. Izwi likaJehova liyaphula imisadari. uJehova waphula imisadari yaseLibanoni. iLibanoni usabulisise kwenkonyane. Nasiriyoni njengethole lenyathi. Izwi likaJehova lidabula amalanga omlilo. Izwi likaJehova lisabazama isihlane. uJehova usabazama isihlane naseKhadeshi. Izwi likaJehova liphunzisa imbabala nasethempelini lakhe. Nasethempelini lakhe kuduma. uJehova wehlaza busa phezu kwezamcolo. uJehova uhlaza inkosi kuze kube phakade. uJehova uzonika abantu bakhe amandla. uJehova uzobusisa abantu bakhe ngokuthula. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. My God. Siyambonga Baba. Bangcwele. iPhasika. Kukhona izinto ezimbalwa nje sisazobeka umyalezo uThixo asithume wona. Asizanga nomunye uThixo ke bangcwele. Kodwa lo Thixo benimthandaza apha. Size kuye. Sizova kuye. Uba ithini into nansi enye into engicela ukunixelela nomoya ongcwele ngixelele yona. Uthe imiyalezo yePhasika kuyona yeweekend. Uthi imiyalezo yePhasika kuthethwa ngendlela yokukhululwa komuntu. Wathi lo umyalezo omele makuthethwe ngawo. Emveni kweweekend ekuthiwa iPhasika. For 6 months kuthethwa into enye. Ngoba abantu bawoqanqisha ngoba sihambe nama-seasons esenzele wona. Sayiyeka into uThixo ayithethayo kuthi. Amen. Uma thina sihlatyiwe lethi undlu alihlatshelwanga iweekend kodwa lihlatshelwe ubomi bonke. Impilo yethu leyo. Hallelujah. Asibona abantu abahamba ngeentsuku. Asibona abantu abahamba ngevesi.
kodwa abantu abahamba ngodaba lothando lukaThixo. Amen. Amen. Socela nje sifunde izwi bazalwane, ininzi into esawuthetha ngayo, kodwa namhlanje ngithanda ke sibone iwundle lahlatywayo. Amen. Mase siphinda sesilandele so sibheke nesisonka esi. Hallelujah. Jesus. Ngicela ke ufunde phaka ku1 Corinthians oqala. Ke sifunde la verse ngicela sifunde u6 no7. Cha. Kulonto ukhona nofunda kakuhle. Abanye ndanibazi ke belifunda iBhayibheli alithatha lithi aliqakethe, kodwa ngokuyacaca bamanxa beya bekhula khona izinto abazilibalayo. Hallelujah. Andizujonga nangakubo, ngizawujonga apha ngakuni. Khona abantu ababengeve belifunda izwi lenkosi. Kwakuthiwa xa kufundwa athathe makuthiwa ile chapter kuthiwa kile chapter kube sengathi befaka umnwe asikavela ivula ifunde, kodwa ke niyabona bakhulile ngoku. Amen. 1 Corinthians chapter 5 ngicela ufunde verse 6 no7. Ncwadi baseKorinte chapter number 5 verse number 6 and 7. Uyandisola lo muntu osaye ukufunda izwi. Hallelujah. Isihloko sithi umbulo ebandleni. Asiyeke isihloko ufunda lo mavesi omabili. Hayi ukunyanyeka kwekhaya lenu. Anisazi kakade isaci esithi igwele elincinane libilisa inhlama iphela. Verse number 7. Likhupheni ngoko liphele tu igwele elidala elonakalisayo ukuze nibe yinhlama entsha. Kaloku niyinhlama engenagwele kuba iPasika yethu sayilungisiwe. Ethe nje uKristu iqhwane lethu lePasika wenziwa idini. Uphinde verse 7. Verse number 7. Likhupheni ngoko liphele tu igwele elidala. Likhupheni ngoko liphele tu igwele elidala elonakalisayo. Liyonakalisa, linemvelo yonakalisayo. Linemvelo yonakalisayo. Qhubeka. Ukuze nibe yinhlama entsha. Ukusizathu salomyalelo. Ukuze nibe yinhlama entsha. Kaloku niyinhlama engenagwele kuba iPasika yethu seyilungisiwe. Ethe nje uKristu iqhwane lethu lePasika wenziwa idini. Uthandaze. Linamandla liphilile. Lingcwele linguwe. Uthethe ngalo udala thina. Wathetha ngalo uphefumlela elilizwi uzothetha ngalo namhlanje. Malithi xa lihlangana namaphaphu ethu imizimba enokufa ifumana ukuphila. Vusa izazela ezifileyo. Bavuse abafileyo bafumana ubomi ngegama lenkosi uYesu. Amen. Uche umsebenzi yo ngemehlangisela. Shumaye zona yezenko sikhona kuthi mangiqeda selibizwi igama lakho. Uthi yebo Nkosi nakumina uche umsebenzi yonke imihlangisela.
Mangishumaye lezona yezenkosi khona kothima ngiqeda selibizwi kamala othi yebo osina kuminala. Hallelujah. Lifundiwe izwi bangcwele. Kukhona izinto nje ezincinci enzacela basiqale kuzo ezi housekeeping. Kuba kudala sewahamba amapasika. Amen. Isikelelwe ngilasiso thina lipasika lokuqala esindisiwe. Amen. Sikelele kakhulu ke lonto. Ukuthi futhi ayicacise ulipasika lokuqala endumntwana kaThixo. Amen. Ikhonto ayibambileyo. Divile xa kungqinwa apha. Wonke umuntu ongqinileyo ungqine into endigqithe kuyo kobubomi bokholo. Amen. UThixo uma enenjongo nawe, unenjongo nawe. Nasi ndiyaqala ke sidlule nje kuzo kancinana. UThixo wethu sithi ngoThixo ziqo sithathu emnye. Amen. Uba bekuseclassini benza ndiphakama udixelela bayithetha uthini lonto. Kodwa ngoba ixesha sinalo nizawudlula. Ethina sidalwe ngezinto zithathu iqo zithathu napha kuthi. Amen. Kunjalo. Isiphi sokuqala? Umoya. Esesibini. Phefumulo. Esesithathu. Umzimba lo. Hallelujah. Iziphi esiphila phakathi kwezi zintathu kwapha kuthi? Phefumulo nomoya. Inyama le yakho useless. Ayikwazi nokhonza uThixo. Amen. Eyakho inyama noba ngaba mhle kakhulu noma ungatyeba ube nemali ube na yonke into, inyama yakho useless. Into nje wayomthwalo ukuba ize apha uzokhonza uThixo. Hallelujah. Kale kwalo kwakho into eyaziyo. Uyifide uve kuithi kumando okukutyayo. Ayixeleli nezizokugulisa inyama ke leyo. Amen. Apha ke kuThixo. UThixo masithetha ngoThixo uyise. The triune of God. Sithetha ngamandla kaThixo. The seat of power. Ila ipower kaThixo ikhona. Apha kuwe lo power mayifumaneke emoyeni wakho. Kuba uthi uYesu, uThixo ungumoya. Okhonza uThixo makamkhonze ngomoya nangeqiniso inyaniso. Amen. Bese bakhona uThixo nyana. Igunya likaThixo ulubeke kunyana. Othe xa sewugqibile umsebenzi wathi linike mina lonke igunya. Kwakufanele kube khona indlela ezawugqitha kuyo azalinikwe leli gunya. Amen. Ukuze nathi xa sihamba naye silifumane lelo gunya alinikwayo njengomkhuluwa wethu. Amen. Olizibulo lokuvuka kwabafileyo. Jesus. Bese bakhona umoya engcwele. Xa emcacisa uYesu uthi nguye ozawungqina ngami. Moya engcwele lingqina lamandla negunya likaThixo. Amen. Dithi make sibeke sigqithe nje kwezonto. Uzuthi noma uthi wena uThixo sithatha umnye ubusuyabuya ucinge. Uba njengoba ndisitsho njena ndiya ku-acknowledge yini ngengqondo nengqiqo yami, ngehambo yami ndiya-acknowledge yini ukuba ngulo Thixo. Amen. uThixo wamdala umuntu. Alokhu ndithethe izinto ngoba kukho izinkolo ezichallenja thina kwinkolo xa silandela uKristu. Baza kubuza umbuzo abagijima ngawo. Bathi nina noThixo wohlukene kathathu thina zoThixo omnye. Amen. Yabona kuwe into iqala emoyeni wakho, ubiwe umoya wakho.
ucinge ingqondo lomphefumulo wakho. Uma kuyiswezi izinto zombini, inyama ayikwazi ukwenza olutho, kodwa izawulandela. Amen. Bese iye futhi once kuyiswezi izinto zombini, awukwazi uzinqanda. Usisulu salonto ugqibe kuyo. Amen. Bese sibuka nje umva kancinci ezi zinto ndizithethela uba lithi qhubeka iPasika ube uyijongile ifoundation. Asifuni nalento uba ugijima ube uye ePasikeni. Abanye xa besiye ePasikeni njengoba belapha bazothatha bajonge uba abantu banxibeni, azijonge uba unxibeni ukuze kwiPasika ezangaphinda anxibe lonto. Kuthiwe ePasikeni hambani niyosikisa. Uzungayenzi lonto. Haleluya. Kuningi ukulahleka sesingene kukho apha. So ke masiqala ke kubeke ube make sithi ukuchanela kancinci siyisuse izinto. Lake ndachumayela ententeni. Intento yokuqala endayimisayo. U-keyboard player wakhona kuba xa umisa intento uqala uthola abantu abanetalent. Amen. Engayibethi i-keyboard aze atshintshe athaye nale nto ye-West eyibetha i-keyboard ecula. Sachumayela tatuduni. Wathi emveni kweviki enye saqaphela into. Uba lo mfo xa kufikwa ekushumayeleni usisuka kwi-keyboard ohlala esitulweni. Athatha iBhayibheli ayivule. Haleluya. Afunda iBhayibheli. Yathi pheli 3 weeks wabaleka. Weza kumfo sasinayo ententeni. Wathi nje bakushunyayelwa nje ndiyalimala. Wabeka indaba yakhe. Wathi i-keyboard ayindincedi. Wathi ndithethile nabantu abandincedanga. Wathi ndincedeni bobaba. Ezinye izinto esiziqhelileyo. Xa ke ndisententeni ke ndiyayithulisa xa ndichumayela. Yithi u-keyboard player makathathe iBhayibheli ayimamele naye achunyayezwe. Amen. Uthi ke noma kuthandazwa athandaze. O-keyboard player abasathandazi kuba bakhonza nina niqhwaba izandla belimala abantwana babantu. Ezi zinsiza ezi azizona izinto ezilungisa isimilo somuntu. Ninzinto esiyenzileyo yalimaza abantwana babantu. Elisaphendula ngenye imini ngezi zinto sizenzayo. Sithi nelethu iPasika lihlatyiwe kodwa sibe sihlaba abanye ngendlela esenza ngayo. Xa silapha bazalwane masibe sezingqondweni sazi ukuthi siphambi koThixo owazinikela uqobo lwakhe ngenxa yethu. uThixo ongathandi njengabantu. uThixo othanda into okuyona kuthiwa imbi ayithande, afake ingalo yakhe ayolula lande ezaleni, avuthulule ahlalise namanene. Texa engqina umama waseDuyo wakuqumbu ndathi ngiloyo endimaziyo. Othatha abantu sebenikwa amagama ngenxa yezenzo uSathane abafake kuzo. Kodwa sizothetha ngokuhlatshwa kwePasika lokukhululwa komuntu. Phakathi kuGenesis chapter 1 eziyenza uthetha ngazo bazalwane asizozifunda kuba andifuni ixesha lihambe kakhulu. Kodwa endikucelayo ukuthi xa ndimcela uba singalenzize. Yena uthenga uThixo akakubanga ubuThixo. Wehla wathoba.
wathotshiswa, wenziwa isono engesisisono, waze wafumana ukufa komqamlezo okwehlazo. Kodwa ngoba emamela uThixo xa eqedile, elubala kwabathela ngehlazo ababebecinga bamthela ngehlazo. Genesis chapter 1, uma uyifunda uThixo uthethe nomuntu engumoya, lezi zinto endithi mangizohlukanisa ndenzela uba lihambe sonke engabe khona osalayo. Wathetha nomuntu engumoya, umuntu ekuThixo. Waqala wathetha uThixo wathi masenze umuntu indlela okwenza umuntu, uThixo the Father the power of doing, and uYesu the authority yokwenza. Uthi ngale authority yokwenza athi methethe umoya engcwele aphume enze, zenzeke izinto ngokwecebo likaThixo. Amen. Wathi xa senzile lonto wababusisa, wababeka isandla, wabeka ubuthixo bakhe kubo, wathambani niyobusa phezu kwendalo yonke. Haleluya. Wavela uAdam, wabusa uAdam. Kwathiwa nazi izilwane. Yabona ke ingozi ke leyo tatami, ngoba kwaqala wathi uThixo akulungile umuntu abeyedwa. Wathi esika waphonsa izilwane khona nezimfene ezimasamba ucinga bazihamba zokumuntu. Wathi zinika amagama. Wazinika amagama. Noba naye iqamba ibona ithembe ithi mhlambe ndizobabhetele. Wathi nawe imfene wesilwane we. Aseleqedile lithi izwi lenkosi akufumanekanga. Uba uAdam wayengaphelelisiwanga ebuthixweni, wayengazibone nobuhlobo nezilwane. Haleluya. Ngithetha ngento oyiyo. Suzicingela phansi. Into oyiyo kuThixo xa ikujongile ukwethembile. Kuthi uma ngavela phambi kwakho uzawuma. Wathi ke sekwenzekile nokuthi kuze kudingeke iPasika, uThixo wabeka umthetho. Amen. Wathi uThixo nitye kuyonke lemithe lapha egadini, kodwa lo okwazi okuhle nokubi ningawutyi. Siyavana? I-deception yafika. Hallelujah. Ungayicingi futhi ningafumane nifuna izithilelo izambulo nala zingekho khona. Amen. Ngicela sihambe ngezwi lenkosi bazalwane, yeke izambulo ezingekho. Kuthe sekunjalo, enkosi. Kuthe sekunjalo, inyoka yathatha ilizwi likaThixo alithethileyo oyisifundele ekhaya, ukuthi uThixo yena wathi xa ethetha wathi ningatyi kulamthi, right? Wathi niyawukufa nokufa xa nityile, right? Uma sebhejongene nenyoka esukile kwiposition yakhe, uthi xa ethethayo athi uThixo singatya kuyo yonke imithi, wathi kodwa kulo singatyi hleze sife. Wathi hleze sife. Bangapho hleze obathethile empilweni yakho uphikisana nelizwi likaThixo. Ungakuzenzelelela. Athi uThixo ethi wena uthi hayi nokho it's not bad. Izwi likaThixo licenge umuntu. Ngisanda kusindiswa ndandithanda ukuba ndenze unkato xa ndithatha iBhayibheli. Kuba bengingalazi kalokho iBhayibheli mina nsindiswa. Bendingalazi, bendaze zavisi sasenzisa iBiblical study esikolweni. Ndandigqibele kuzo ndikuphikise ngazo. Ndicinga uba mna ndimoyisile umuntu osindisweyo, kanti vele abona isiarama do shame. Mandimiyeke lo. Hallelujah. Ngathi xa ndifika bendithatha iBhayibheli ndilivule ndithi ndibeke umnwe la ndibeke khona
ndithathe ngibuke pha ngoba neincwadi ezibeningazazi buke pha phezulu ndibhale phansi ndibuke ivesi ndibhale phansi nechapter ibhale idate nexesha lelo ndivule ngalo ndifunde. And exercise bemane ndiyigcwalisa lonto ndenje njalo ndade ndaliqhela. Kanti onke lamavesi endandiwathola ngalo lohlobo ngamavesi endlela endihamba noThixo. Ndithi xa sengibuyela sezenzeka izinto ndathi tyhini Thixo wawutshilo. Tyhini Thixo wawutshilo. Waphuma lento ethi utata ubani wayetheni. Waphuma lento ethi umama ubani wayetheni. Wathi Thixo wawutshilo wena ngokwakho. Hallelujah. Ixhwane xa lihlatyiwe, it's you who passes over. Usuke ekufeni uye ebomini. Kuba isitha noma besizokwenzakalisa it passes over you. Siyokwenzakalisa la lingatyiwanga khona ixhwane. Ubuze kuFaro azange ayiqonde ukuthi khona abayityileyo aba. Wabalandele phethe umkhosi wakhe wonke. Hayi bangena olwandle livulekile kasabona ba lento ayiqhelekanga. Kazange lwavuleka ulwandle kwanjwa phansi. Hallelujah. Uyaqhubeka naye luthuze ndabafumana. Kodwa lafika ixesha ixhwane uyalunguza umdala wentsuku. Entsikeni yefe ekuzeni kokusa. Waphinyiza amavili. Wathi abangalitshanga ixhwane. Kwabonakala izidumbu zabo zintatha. Abangazange balitye. Ipasika leli lihlatyiweyo. Ayona islogan ukuba nizamane nithetha nithi nelethi ipasika lihlatyiwe. Nelethi ipasika lihlatyiwe. Umtyholo uyanijonga nje asikavela athi ahleke. Kuba anikakaqalisi ukumenzakalisa nisathatha izlogan. Phuma kuzlogan ngezwi likaThixo. Phuma kuzo. Hallelujah. Uma kuthethwa kuphuma iposters. Xa ujonga lento ebhalwe lapha ithi Thixo thini kum ngalo myalezo. Thixo thini ngalo myalezo. Ungasuka uthwala itasi zakho uhambe uwela imifula nemifulana uthi ufuna ukuyovuba utata ubani uzawuthini. Thixo thini kum ngalo myalezo. Ke siye xa sekufika uYesu elilethe ixhwane. Uma uYesu ezalwa, uYesu wathathwa wasongwa. Uyabona mamela, uze ungathatha nalento kakhulu yabavangeli amamane bethetha kakhulu. Bathi uYesu wazalelwa endaweni enukayo ukuze aqhelane nabantu abanukayo. Amen. Mhlawumbe nawe kwayitsho nje. Wathi lonto uYesu azalelwa endaweni enempuka kuba wafanele athandane adibane nabantu ababi. Cha, mana kakuhle. Into xa ujonga uzala kaYesu, umyalezo wafika kubelusi, uza ngengelosi. Amen. uMaria weva ngengelosi imele uThixo uba uzazala lo mntana. uYosefu uthi ezamkhanyela yaba nguThixo othi noyima ndimlo. Kuba wayengumuntu wazana noThixo wamamela. Kwakukho indawo pha abelusi. Yayakhiwa le ndawo, yabona le ndawo xa kutyela izinkomo kuyo xa yenziwe ngathi i-12 kanje. Kwakhona indawo yabona nje ngespeaker lesizosombo usombo ukhupha umphakathi esuyibeka la ndawo yonele ixhwane. Lalithathwa libekwe kuyo lihlolisiswe kuyo. Ukuba akukho sici na, akukho siphawo na kulo ngaphambi kokuba liye kubabingeleli. Bayosebenzisa lona nababelihlolela apho.
ukuthi li right na. Amen. Wathi mase kufika uthi akadidekanga. Une process uthi qamba ngayo. Kwathi sekufika lelo thuba lokuba nathi masithi lelethu iphasika lihlakiwe lagqitha kulondlela kuba kwakuthiwa kubelusi enkosi ngomsebenzi eniwenzileyo ngexesha lezimvu nezimvana. Owena umsebenzi ke ngokuphelile hambani niyojonga. Bathi mabefika bembona bambona lo sokulandayo bebelalisa kuyo izimvana xa zizawuhlolwa. Kwasekuthiwa wena umsebenzi ke ngoku uphelile salikhona ichwane labo bonke elizawuhlatshwa lifumanekile ngoba nakwayefunwa uma kutholakala isici lilele pha liyayekwa liyafeyila kodwa kwasekulele ngokwelikaThixo ichwane lingenasibhako kwasekulaliswa lona. Yaphela into yokuba kudingwe uba kuyoxhelwa. Mamela ndikuxele phaa kuLeviticus ecimba phaa 11:17 no 17:11 kuthiwa phaa ubomi busegazini. Haleluya. Into ethi ubomi busegazini. Hey sivela ubomi bebhokwe bebulapha kuthi besilitha sije si abanye basele nje igazi laso. Haleluya. Bube lapha i-gangsters xa zizoba zii-gangsters kumele zisele igazi lomuntu kuphuma impilo lo muntu ingene kuye. Hayi amen. Ubomi busegazini alifumanekanga igazi lokuhlangula umuntu odalwe fanisiwe kubumfanekiso kaThixo ezilwaneni. Kwakuthi makuqheliwe kumbozwe qha kungenziwa lutho olunye kwakumane izono zazimane zikhumbuzele zombozwe qha ungezingasuki emntwini. That's why year in and year out bekufanele bokhona into zawungena ekhethinini ayo aqala acamagushele zakhe izono kuqala kuba xa engena engekho right kwayena noba ngabe ichwane beli right elinike kodwa xa engene engekho right uzawufa afele phaya. Yangilento masithi iphasika lethu lihlatyiwe. Alo phasika nje. Haleluya. Ebazalwane ukuhlatshwa kweliphasika mna kufana noma kuthiwa makutyiwa isidlo senkosi. Abantu bona benyukubala betsala ubuso bezama ukuba bapictureshe uYesu ebethelwe emnqamlezweni but wawungekho apho sutsala buso apha tyhini wawungekho apho ubutsalela ntoni ubuso kufunela isiqakwakhe kubona uba ngathi right uThixo ujonga la nhliziyo akajonganga nalona cha xa ndisitya isidlo senkosi yenza uba ndimkhumbula ade afike ndimkhumbula endithatha enzi altar call phakathi komzimkhulu neRichmond endikhupha ngemoto ibhabha phezulu yehliye phansi ingaroli kufanele irole ngathi xa ndiphuma ndijonga phezulu ndabona bathini bendindiza ingathi 60 meters leya ndaqala kwangaleso sikhathi athi undibambe ngesikhanti ndathi Thixo akakho benonsindisa kule nto ndaqala ndalila ndathi nguwe xa ndimkhumbula lo leso siganeko ndithi Thixo isenguwe noma kungenzekani ndikubonile Thixo. Haleluya. Waqala wathetha nami wathi ngoka usophinde awusezosinda uzawufa kokulandelayo ubomi bakho obungaphakathi kwaphilelaphi. Haleluya. So xa ndimkhumbula elami iPasika ndibuyela apho ndithi Thixo ahluleka abazali bami ahluleka amaxhosa
abangcwele, zahluleka izangoma, kwahluleka abalumbi, kwahluleka nezazi. Nabafundi izandla zakho bakuxelela izinto, bahluleka bonke. Lade lahlatshwe lami iPhasika. Ndasuka, I passed over from death to life. Lento ndithi bazalwane, iPhasika lonto yokuhlangana. Sixhumaxhume sithi uThixo uthethile. Ethethe nobani? Mawusathi uThixo uthethile, ungakafike lekutheni baThixo ndikuvile. Ndikuvile Thixo. Uzivalele egumbini xa usuka ePhasikeni. Uthi Thixo ndivele nale uthini kumthixo? Ebi selfish insindiso yakho. Thixo uthini ku? Ndenze ntoni? Angeke angakuxeleli, uzakuxelela. Azakuxelele nezabatha zakho ezi. Ocinga xa uhamba ngalendlela uright. Akho mpostile, akho mfundisi, akho mvangeli, akho namshumayeli ongasa kukhintshe wena. Haleluya. Ndiyabulela apha nzange ndibone nilanda izimvumi tata uDuna ukuthi hayi uyaziwa unamacwecwe awakhuphileyo. Nimfake kwiposta ngoba nefuna utsala abalandeli bakhe. Uthi wasibase kuYesu, hayi kuzimvumi. Yazi nithetha kakubi kwabaningi. Kodwa izwi lenkosi alikhange lithi masofuna izimvumi. Khange lithethe lonto. And mase bafike kuYesu lathi futhi masibafundise not intsomi. Bonke sifundise kona. Elikhona xa lifikile liyafundisa. Linezinto ongakwazi uzenza ngoba selifikile lona. Yafundisa. Yafundisa. Wanyukela entabeni wahlala phansi wabafundisa. Wabafundisa ntoni? Uthi konke endinifundise kona. Konke endinifundise kona. Zangathi anibathatheni basezigroupsini bengazani noThixo. Mamela wandithuma ententeni ndingazi kwantente. Wathi ententeni zungathatha iminikelo ebantwini abangazi ukuthi ubona ukuzinikela kuThixo ukuthi ukuthini. Haleluya. Ezintente besihlala 9 months. Andazi ndaqaphela mva kuba jino 9 months. Lo 9 months akho umnikelo. Andithethi ngamnikelo. Ndithetha ngokuzinikela kumuntu kuThixo. Haleluya. Kuba andisupporta umuntu ngalelo xesha. Andisupportwa nalibandla. Kodwa ndimino Thixo support umsebenzi wakhe. Baphuma apho. Baphuma noThixo. Abaphumaka neminikelo. Haleluya. Abaphumaka neminikelo. Baphuma noThixo. Omuzaza afika uzonikela kakhulu ukuzabusiseke. Ezintsomini izimamela ko TV ezithi nikela kakhulu ukuzusikelelwe. Omnyazathi umthandazo wakhe uphendula ngoba kwanikeli. Xa etsho njalo fakubela ke pokotweni uyigcine. Kuba uzanikela kakubi phambi koThixo. Yoyika uThixo ungoyika abantu. Bayeke benze intsomi zabo. Bambo bayifumanayo. Haleluya. Watsho omunye umfosi asihamba naye. Wahamba wapheka enkosini. Wathi imkhosi bayitshintshile lento. Wathi uzubamba into wayifumanayo. Watsho banthiya. Yenda ibamba lonto. Bayitshintsha bathethe yabo. Futhi mase kuvuthwa. Yebantu abatsha. Yebantu abatsha. Vuthani. Nivuthwe qala before nivuthe. Vuthwani before nivuthe. Bantu abakhulu ukuvuthwa kwabo
njengoba kuseYerusalema kuhlezwe phansi kufundiswa izifundiso zabapostili, kuqhakaziswa kuthandazwa, kuhlanganyelwa njalo imikhwa nemikhuba yeli Phasika lethu lisahlatyiweyo. System yalo bazalwane, ingayiqali into entsha. Ingayiqali into entsha. Sizanibona senithengisa amanzi. Amanzi adalwa ngithi komasiwasele. Usufuna imali lapha ukuthi ngamanzi. Sobona ngoku sezokunqoma ugcobo lwabapostili. Khine bethunana kuphezwini lento uyithethayo. Iphezwini lento uyithethayo. Sithetha ngexhwana elisezwini likaThixo. Thethi ngezibhoko bewuqhelelwa sona. Futhi ke ibhoko ikhohlakele kabi. Uzuthembe nebhoko ngobomi bakho. Khohlakele ibhoko kakubi. Nale uqhelelweyo ayimazi ngisho utatayo. Mhlambe ixhelwe nje utata wayo. Unguyise emkhulu kuba vele unini bebthole kotata walobhoko. Themba into enjalo. Bhoko into ekhohlakele kangaka. Ucinga intoni ibhoko azange yobekwa kulandawo okubekwa khona imvane zicheck ukuba asinasiphako na before kuyobingelelwa ngazo. Ucinga ibhoko eyothula ihlala lapho. Yotakataka ibhoko isikihambe. Ayina ngqondo uyibona nje ibhoko. Uzuthemba ibhoko ukuthi konke ezakwenzela yona. Ngoba khona basindiswe abalingekayo. Xa sekuthethwa ngebhoko nento eyenzela umuntu bendixakekile, ndenzelwa lena lena abesebona le yakhe athi hleze nami ndingalunga. Ibhoko kulunga ngebhoko nje. Ibhlungu lento bazalwane. Ukhona umunye utata ukufika kwevangeli owasindiswa ngendlela exakileyo. Waphuma ezintweni zakubo. Waphuma walimela ivangeli. Waba nemizila. Angazi kwenzakalani kuye. Enamabhizinisi. Waqala waxhela inyanga nenyanga. Ukungaliqondi iPhasika lethu eli esilihlatshelwe nguThixo. Wathi malingabe nasiphako. Haleluya. Ngoba phaka kuGenesis azonakala izinto. Watsho. Wathi inyoka yasibetha besithendeni. Kodwa enunyana uyoyitshumza inhloko, imbewu yomfazi. Wathi dekike ukuthi akhini ekwathini imbewu yomfazi. uYesu ngakho imbewu yabange kaThixo kuba kwathiwa imbewu yomfazi inyama wayithola emfazini ukuze kuthiwe uYesu ukhona. Haleluya. Yavela lapho lo mbewu. Naleli xhwane lethu bazalwa. Ukuze kuqetheliswa athi kufeziwe. eGetsemane engakabethwa istress ayenaso wade wabila umpilo wegazi yeka lethi kunjengegazi ngathi ligazi kuba owayebhala lonto wayebhaliswa kungaqondi hayi amen kodwa xa ujonga uLuku ibeka ngokwehlukileyo because icondition yomzimba wakhe kukhona lanto abathi abemedical andazi babakhona na apha endlini abasikele ukufunda iterminology zemedical okuthiwa hematidrosis ba ufika level yestress ethi xa ifikile imithanjana lemncinci phansi kwesikhumba kuthiwa zicapillaries iqhume ipressure ibisidibana lompilo wakho ubili igazi kwenzeka lonto kuYesu waphela amandla uthetha nje uthi bawo lendebe hayi idlulise uyigqithe kodwa ngabe ngokuthanda kwami kube ngokwakho kuba uyemqondo uyise kwenzeka lonto elakhi iqhwane xa izoxhelwa
lapha nombilo wegazi. Ungadlali endleleni, awufelanga kalula. Ungadlali endleleni, ungadlali. Xa kuthiwa nelethi ixhwala ehlatyiwe, uma ethetha kwesambulo kwakhangelwa ezulwini, kwakhangelwa emhlabeni, kwakhangelwa phansi komhlaba, kodwa akafumanekanga ofanelekile. Uba unokwazi uvula amatywini, ngoba bafuneka ongenasiphako ayongena afukufa kufana nokwami, kodwa umehluko bese kuthena umphethe amandla ovuko lukuye. Wavuka wazovuka nami, wanyuka wayohlala kwesokunene sikabawo apho ehleli nami khona. Kuba ngoba kuGenesis indane kwigunya loba mandidecide, noba udecide namhlanje uba ndiyatshintsha ndiyohlukana nalezi zinto ndiya kuYesu qha, noba uthi cha ndisezawuqhubeka, udecidile vele. I-decision naleyo, anoyi-delay decision kaYesu, i-decision leyo yenzileyo. Uba udinga uphenduka ngendlela obuhamba ngayo ungaphenduki, it's a decision naleyo uyenzile yoba nawufuna uphenduka wena. Mamela ingozi. Uyazi ba uYuda Iscariot wake wahlonitshwa ngamadimoni. uYuda Iscariot wabuya nabo mabethi namadimoni ayasithobela, wayelapho athi Yesu, hayi engathi ngake niyeke le yamadimoni. Hayi ke niyeka ke niqiniseke uba amagama enu abhaliwe na kula ncwadi. Haleluya. Mamela ukushumayela kuzawuphela, uprofeta kuzawuphela. Zonke izikhundla lezi xa kwangomnye kwenye indawo apha eSouth Africa uvalele ekoneni uthi thini office yakho apha. Ndiyazi bakhona bathi kumele uyazi office yakho. Zange ndimuve mina uYesu ethi le uyayikhupha ngeoffice. Hayi mhlambe ngakafiki kulo vesi ethi le dinga office ethile. Hayi ngafiki kulo vesi. Mhlambe nisela ke kulamavesi asekuqaleni anikafikileyo. Hayi mawuyazi ungandinceda. Hleze nje uncedakala. Kodwa endikwaziyo kwathi exakile kwathi le idinga umthandazo nokuzila ukutya. Ndeva lonto mna. Uthetha uYesu. Hayi zange office. Nawazi bani office zenu bangcwele. Mnandi bathiwa ndingumkhonzi. Phelele apho ndingumkhonzi. Ungandifaka kwenye office aningeni. Ndingumkhonzi qha. Haleluya. Ndike ngithele nje tsuphe kancane kuba kwade kwathiwa ngumkhonzi kwakutheni. Lo mfo owathi kumba itshintshile zobamba wayivayo. Yachilwa lonto sinaye. Ndimsherela ukuba uThixo apha iliphi amazwi andinike wona. Nombono ke andibonisa wona. Ndabona abazalwane mina ndandikhonza nabo ndifike kubo ndibuye ezondweni. Ndike mna ke ndasindiswa naba ngathi ndibuphoxakala ndiyaphoxa. Yazi ukusindiswa apho bewugila khona imikhuba. Ndilelokisha kakho umuntu ongamazomnye. Ufika apha ngaphakathi bayakwazi ukuthi hey nansi lengozi yomuntu. Abanye bakujonge nje bakuhalela nawo nokuhalela. Kuba bewuncunywa pha ngaphandle ngoba bayiqondanga iundla abahlatshelwayo. Yasinzwapho. Ndisindiswa ndiphethe emsebenzini ndimkhulu. Ndandima phansi kwepali kubantu abathi bossman ndithi uYesu uyasindisa. Haleluya. Ngoba xa seyingenile hayi ayibuzi ndithi uYesu uyasindisa. Ndithi nawe ngakuhlangula. Wayihlangule yami impilo. Niyandazi phambi kwenu, ngihamba phakathi kwenu. Ndandenzwa kungazi.
hayi ndaphuma ndingena kwamankazana bendinawo ndathi ndicela uxolo bendingazi uba andikuthandi uthando bendingadibananga nalo hayi ndixolele sendimfumene ondithandayo ndimfumene onhliziyo yami uYesu ndithaya ngakusiza nawe hayi uma unomamkela nje ukholwe hayi bamamkela kanti bamamkela silayi bacinga uba bazandifumana baqhubeke nami kanti selefikile bacinga bakhona ezawuqhubeka hayi ndaqhubeka ndamatsha haleluya owayethi ngathi uzama ukusondela wabona uyithatha igxatho lento iya le kude glory to Jesus hayi ngoba ndangikwazi ukwenza kodwa ndancedwa lizulu kwaba yinceba ngoba xa sele ulamkele liqhele kwiqhwane inceba iyakuzama mamela ngicela ukukuxelela inyama yakho soziyeka ukugezela soziyeka inyama yakho ungafuni ukusindiswa akukho lazofika khona nisindise nive nyana mina esinto ndingcwele ndiyezulwini ngenye imini ndiyoyika nothetha lonto ndiyoyika noyithetha lonto uthi ndingcwele ndiyezulwini ngenye imini alolami izulu and istandard sobungcwele kusona sami andinayo ne-memorandum endiyinikiweyo ukuthi xa wenze nje ungcwele bese ndibande nditikisha ndithi ndiyezulu ngenye imini ndiyakholwa uba ndiyawungena ezulwini kuyoba ngumsa wakhe hayi ngoba ndikwazi ukungena ngoba ndifanelekile cha faneleka ngifayile yami imbi kakhulu manosusu uYesu uyayibona lo nkhohlakalo haleluya mase lifikile liqhwana usuwamkele usuqonda kakuhle hayi tata uthoneke nibahlalise phansi nibafundise abantwana lehlala phansi bafundise ukuthi uYesu intoni asifundise yona ngoba liqhwana lifika nesifundiso eliqhwana Peter abanye bambiza ngamagama amaninzi uPeter bathi kanje cha uPeter ayengumuntu wayemthanda uYesu wayethanda ukwenza okuhle uPeter wade wacinga ukuba xa ethi Yesu ungayemnqamlezweni wenza into enhle haleluya kodwa wathi selehlatshelwe iqhwane sethi nelami lihlatyiwe batho banxilile wathi hayi akakabethina haleluya ithe ihora lokuqala ngokusekuseeli akho umuntu unxilileyo kodwa loya ela khona beniliphika nithi unyana kaMaria uThixo mvusile kunikubonayo it's a result yexhwane lahlatywayo kule Pasika mhlawumbe ukhona nawe Thixo bendingaqondi uyakunderstand uThixo futhi ungazi ukuthi uyakunderstanda wena uthi hayi uthi kuyandazi ngoba mase kuphuma ukuthi uthi uyakwazi ayinamandla lonto uthi uyakwazi kaloku uba ulixoki uthi uyakwazi uba ulibawa uyakwazi uthi kuba unenzondo uyakwazi uthi kuba uyahleba umulo wakho uyayazi uthi konke lonto uYesu emnqamlezweni ngenxa ezonto ukuze zisuke uthanda ubamba izinto ezingezona ezakho zasemzini sele ufikile endaweni eright yasekhayeni bese uzothathana wenza into engekhoyo sele ufikile ufana nomuntu omapha esitratweni emthatha ethi ndibheka ngapha eKokstad uthwele umthwalo ifika imoto umlethu ufake emotweni uhleli usathola umthwalo enhloko kodwa lapha emotweni uhamba uthwele umthwalo enhloko kuba uziceba lo mthwalo mangasuka apha enhloko ayisengowakhe yebazalwane ndiyancenga ngemfefezi kaThixo ndiyancenga ngemfefezi kaThixo
Siqala uchumayela ke. Ngexesha uchumayela abanye bathi hayi ke ayikho ke lanto. Bathi abanye uyayibaxa. Bathi into ezininzi. Yashumayela ke linye ilanga nande simnikelwa ngelinye ilanga. Uyasuka omnye usisi uthi komnye uthi hayi ayikho kana lento ezakwenzeka ke lento ayithetha yayizokwenzeka. Bese ndithi ke mina nawe wena uthi lento endiyithetha ayizokwenzeka. Awungothixo. Ngakawulindi ubona uThixo bawuzenza ntoni. Uthuka kwathi xa kuphunya inkonzo wathi ndicela uxolo ndimlo bethethe lonto. Bazalwane, uThixo simkhonza yakonzela kalala. Hayi kuba nalonto ndandiyithetha kwento endiyaziyo cha. Kwakuthetha yena kwangathethi mina. I take no credit kulonto. Kodwa uye uzulu wakhe. Hlezi ukhona. Thixo ndixolele. Ixolele ngokungakukholwa ukuthi ukufa kwakhe emnqamlezweni kundikhulule. Nale mithandazo ndide ndakusola Thixo uthi awuva. Awuphenduli. Abanye benu baze baba nentethe engathi ziphucukile kodwa zingathethi into. Ezithe noma ndithi ngiyathatha umthandazo ngathi ubethe roofing. Nithanda blonde. Nithanda blonde. Umthandazo ubanjwa ngela xesha loDaniel. Ukumkani wasePersia esabusa pha phezulu. uYesu wadabula amazulu ezemhlabeni. uIsaya wethi yanga ungadabula amazulu uze emhlabeni zizamazama intatshana phambi kwakho ebona uIsrayeli ethetha ngento eseza kwenzeka. Wadabula amazulu ezemhlabeni. Wawugqiba umsebenzi. Ucinga balokho umkani wasePersia le demon lingekho. Ngexesha entabeni yemnqumo lifika ifula umthatha. Kwathi uzubuyela ngalendlela enyuke ngayo. Hayi lalikhona. Uma wena ubomba into yakho uhleli kuye. Owakho umthandazo unyuka ngalondlela yefu. Uyafika kuye. Uthi mafika ematafuleni ekhaya ezulwini. Kuthiwe lo phuthumani. Kwakutshiwo kuDaniel kwabanjwa kuwe asezobanjwa otophuthumani aphuthume ehamba kulandlela azolungisa izinto zakho into nje ehlambuluka. Mfowethu ke wacula enye ingoma sajongana nonkosikazi ethi lungisa indaba yakho noYesu. Haleluya. Uthela umfana obeyicula singakasuka ekhaya. Wathi yafika. Wathi sendinensuku. Wathi ndiye emoli ndicula yona. Ndisekhaya ngicula yona. Ndisemsebenzini ngicula. Wathi kukho umyalezo othi lungisa indaba yakho noYesu. Waze wathi kukhona nale ndawo ingeneleleyo. Ongavumi siyathandaza uThixo ukuthi kube balethile. Siyawucela ummangaliso wakhe. Sivile ngaba ngaphambili ukuba egameni likaYesu izinto zenzeka. Ngiyazibuza bangcwele bami kwezinsuku ndiyethixo. Seva eMonti kwafika umuntu oyisifo. Wavele waqonda kuthiwe ngegama likaYesu. Bebefike behamba ngama crutches asale kuthiwe ngegama likaYesu. Kwakusathethwa ngaleli xhwala elihlatshiweyo. Bonke abantu befuna lona. Haleluya. Kwafika ixesha lokuthi bafike ababengebona bethu. Ababezothatha into yethu ukuze baphinde basijikele ngayo. Bangene ngokunyebelezela utshilo uYuda. Bazalwane singebuyele yini emthandazweni? Ngesimcela uThixo. Asenzanga kahle. Kodwa senzele inceba. Kube kanye Nkosi. Kube kanye. Kube singafi singazibonanga lezi zinto zenzeka.
angenzeli ithinqa kodwa enzele uzuku lwegama lakhe. Kuyahlekiswa ezikoleni abantwana bethu bafundisa ubungoma. Kuyisilabhasi yesikolo. Kuthe sinabantwana jabona bethu ngoba kaRhulumente sihlatshelwe iqhwani bazalwane. Elifike licime yonke leyo nto. Uthe uThixo ebona bexhuma kukuhle. Umlilo wehlile kwaKidini. uSolomon emenzela izinto uThixo. uThixo ubona abantu bazihamba bandihlubuka endleleni. Athi xa ngithenda livala izulu. Ndadedela ubhubhane. Athi abantu ababizwa ngegama lami endiyawubeva. Bakhona yini ententeni ababizwa ngegama lakhe? Bakhona yini ententeni abazazitha begama lakhe? Bakhona yini abakhona abathi inkosi ndimlo susa konke ukungakhonzi kahle ukuze kwesami isizukulwane njengoDavide owasikhonza icebo likaYehova kwisizukulwane sakhe walala wabona ukufa. Kuyoncedani ndilale ndibona ukufa icebo likaThixo ngalikhonzanga? Iyonceda nto ndiyafuna niphethene ekhaya. Mamela bakhona abantu uYesu asebuyile kubo. Baninzi xa ndiye emadlakeni yongcwaba ndiye ndijonge ama-dates. Ngithi bonke abuYesu usebuyile kubo. Abasenathuba loba bazolungisa. Ubungenolungisa na. Ndisacela abantu abathi uYesu ndiyamdinga ebomini bami. Abathi ndiyadinga kunemithwalo endicela uYesu andithwalele yona. Abanye bathwele imithwalo yabantwana. Athi noma ethandaza uthandaza umthandazo uphele kuba akakachilekelwa. Uthi nelakhe ixhwa lihlatyiwe. Nelakhe ixhwa nelihlatyiwe. Kuba uYesu unakho ukwenza lokho. Nawe ungaze ayikho into ozozenzela nakodwa ukunquma ukugqiba apha enhlizweni yakho. Kuthi le ndlela bendihamba ngayo. Thixo andisafuni uhamba ngale ndlela ebendihamba ngayo. Njengezazi sempuma. Okwathiwa ningabuyi ngale ndlela ebenize ngayo. Ngoba senive nangoHerod uba uHerod uyanithuma uHerod. Akakhange athi uzobulela umntana uthe uzoyinqula lo nkosi. Kodwa thina ningabuyi ngale khona indlela esihamba ngazo kuba sivu uHerod singaqondi. Sizawuthandaza. Banye nje abantu engizabacela mina. Abathi elami ixhwana elihlatywe nje ndifuna lona ndifuna uYesu. Yilabo bantu nje qha endizawuthetha nabo. Abanye sobe sibabone. Izolo ndibe nethamsanqa lodila nabantwana, abanye abantwana benu apha. Okuhambe kwangaqapheleka. Ukuthi nalensindiso abayiqondi. Ngiselapho manje nixelele. The youngest convert in Mussel Bay was younger than 2 years old. Younger than 2 years old. Kuba ndathi ndifike entsinseni kwakhona umtata uliqhalaqhala uthetha gqithi. Wathi emphambili wathi abantwana laba basindiswa bathi asebeno 13 bese beqala bakazothatha isigqibo. Wathi emephandi yafika entsinsweni ndazi la nto ayithethayo wathi lo thetha apha kum wathi ayikho le nto ayithethayo. Wathi wena ungayithathi. Kanti uzoyiprove ententeni. Mntana less than 2 years old. Uphethwe ngunini unina akayiqondi lanto. Ndathi xa ndisenze altar call lamntana umphethe wavela dubula isandla phezulu. Akenza njengabantu abadala abaqale bathi mabephakamisa isandla. Mabefuna ukusindiswa ngoba bathwele izinto zabo abazifihlayo. Nale uthi khona le maneswa ayishiyeke singahambi zonke. La ntwana yasithi isandla. Ndayijonga la nto andayibona unina wasehlisa isandla. Ndaphinde kwesibini yaphinda la ntwana yasidubula phezulu. Waphinda wasehlisa unina lesisandla. Ndididekile nama khange ndiyibone into enje.
Ngathi manisitsho kwesithathu. Wasidubula isandla phezulu besehlisa ndathi ndiyamcela lo mntana. Ndiyamcela lo mntana kuba kukhona into embambile pha kunina. Ndiyamcela lo mntana ngoba uyafunwa lo mntana. Thanda zambuyisela kunina. Uyise uthi xa ethetha ngeveki ezimbini ezintathu ezilandelayo uthi hey lo ntwana solo kuyamkela uYesu. Isivusa njalo ngomgqibelo ithi mama tata ningalibali ecaweni ngomso ivuka kuqala. Yathi la ntwana ina 4 years yayibethe keyboard. Idumisa. Ukhona osemosebhuse sikayise apha. Uyazi le ndiyithethayo bathi sebexoxa indaba kufanele kuthathe umnikelo bakhalinyelwa lo ntwana ina 4 years ehleli phezulu kwezitulo phezulu. Baqala bashaywa attention. uThixo sinaye ixhwale leli hlatyiweyo alonela abantu abathile. Nabe ke nje osamane uzibamba uzilolonga. Bayikhona lizawuxedeka apha eqongeni. Ukhona into othi ngicela ukuzinikela nami uYesu andincede. Ukhona othi inkosi ngidinga le nkosi uYesu. Aphakamise isandla asathi nasa ndiyasibona isandla uThixo kusikelele. Basekhona basamfunayo. Eligaza zange lome. Usondele apha kuma xa ndithela fanele abantu bandibone. Bazawukhubeka xa ndisuwenza apha kuwe. Ukhona na omnye otshoyo. Ungakhathazeki usondele uzapha kum. uYesu wafika eGadari. Efika eGadari uYesu wathetha nomuntu omnye 1. Wafike wathi hey madimoni sukani kuwe phumana apha. Waphuma madimoni kuye. Wathi lo mntana kwaze ngaze ndiyibone enye into ndiyaqala ukubona into ndifuna uhamba nawe. Wathi hayi sekulungile sekwanele. Hamba uyobaxelela into enzeke kuwe. Bazalwane nicimba siphila ku2026 nandiyangibona. Hallelujah. Nicimba siphila ku2026. Cha. Ake uphile kwixesha likaYesu. Hallelujah. Ake uphile kwelikaYesu ixesha. Ke uye ku2026 lo. Akananto kwenza noYesu. uYesu nento kwenza nawe. Hallelujah. Ebo tata ake nisondela lapha ngumfana kaloku lo. Ake nisondela lapha bubawo ngokuzithoba khulu ndiyanicela. Mfunda iBhayibheli. Nansi enye into ke andiyenzi izwi lingafundiwe. Ngicela unifundele pha ukuze lo mfana aza ayazi into eyenzekileyo xa esententeni. Ukuthi wena khange kuthethe la mfundisi umfitshane. Kodwa uthethe ilizwi likaThixo. Awunifunde ezimbini indawo ezazifunda uRomans 10 ngiyacingwa sekuye ufunde uverse 9 no10. Hallelujah. Hayi usengeza nawo nangomnye sele khona. Yebo bantwana bami. Nisindisiwe. Sindisiwe. Nango ngathi uyazi usindisiwe. Awuzapha mntana phuza. Khawuleza. Sonda lapha. Mandikuncede bapha kuduze kwami. Lo mntana usindisiwe. Intoni ukusindisa umntana? Sindisa ukukholelwa kuYesu. Nimvile lo mntana? Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uthi ukukholelwa kuYesu. Uyabona mntanami undigqibile amhlale phansi. Ndiyayibulela lento endiyivayo lo mntana uthi ukholelwa kuYesu. Hayi botata mbani nomisa lonto uYesu. Bazi ukuthi bakholelwa kuYesu abantwana. Ndinesikhwele ngabo. Anifuni ngabantwana. Umuntu omdala unenkani. Unento zakhe abambelele kuzo. Unengqondo zakhe othi kuthethwa abethetha abecinga ezakhe izinto. Ulapha nje ucinga ibudget engadibaniyo. Ulapha nje omnye ucinga ubotshe nembiza itsha. Hawu ndigqibile lo mntana. Ngicela tata ufunde. Bese ndenzela uba xa ekhona omnye eze naye.
ukuba uthe wavuma ngomlomo ukuba uYesu yinkosi, wakholwa ngenhliziyo ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo, wosindiswa. Imake eyiphi lo version? 96. Cela uye ku-75. Mama nansi enye into bazalwane elimane iqaphele abachumayeli. Nani niphethe amabandla. Xa uyifunda ivesi uyichekishe. Uyabona kule nhlangano lo msebenzi siwenzayo besise Zambia last year ngoNovember. Sadibana nabantu mama Bible societies nama Bible school colleges. Xa sebaxelela uba ezi interpretation izanazo azibeki inyaniso kaYesu, zifuna ukubeka izinto zabantu. Sathi mase bakowutela baqumba. La kwacaca khona uba abenzi mistake yenziwa ngabomu lanto. Zujonge pha ku Romans 8 uverse 1. Bathi uba ubani ukuKristu akusekho kulahla. Bayishiye lanto ethi ongasaphili ngokwenyama. Abayishile lonto ukuze lezingane zethu zikhule zingazi ukuthi kanje ngomoya engcwele. Ikhutshiwe lanto. Uzuye kwi good news. Ufunda Isaiah 9 uverse 7. Uyifunde. Ayithi uba intombi iyawukhulelwa uyawumitha izalewa. Ithi a pregnant woman. Bazalwane. Ngicela ufunde u75. Ngokuba xa uthe wamvuma ngomlomo wakho. Evana ke uyayivaleye. Yawumehluko. Ngimamele. Xa uthe uYesu wamvuma ngomlomo wakho. Ukuba uyinkosi uYesu. Intoni oyivumayo ukuba uyinkosi uYesu. Wakholwa ngenhliziyo yakho. Wakholwa ngenhliziyo, hayi kamfundisi, hayi kampostoli, hayi umshumayeli, kodwa le yakho ukholwa ngayo. Ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo. Ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo, wosindiswa. Awukholwa enye into. Hayi bafike bashumayele bafike ezinye izinto. Washumayela omnye wazathi uYesu lisoka. Ayikho zwini likaThixo lonto. Ukholwa ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo. Ibisithi ke wosindiswa. Icela ke sicacise ku verse 10. Kuba umuntu ukholwa ngenhliziyo ukuze abe nobulungisa. Umuntu ukholwa ngenhliziyo. I-product yokukholwa ngenhliziyo uba nobulungisa. Athi uThixo xa ekujonga athi it was not a waste ukuthi unyana wami ndimthumele emhlabeni ayawafela nalo. He's acknowledging. Uyalibona uthando lwami. Uvuma. Okay. Kuba umuntu ukholwa ngenhliziyo ukuze abe lilungisa, avume ke ngomlomo ukuze asindiswe. Uyadingeka ukuvuma ngomlomo. Qaphela uyena lo ovumayo ngomlomo. Yintoni la ivumayo? Uvuma uYesu inkosi. Yintoni la ikholwayo? Ukholwa wafa ngenxa yezizono zami. Wavuswa mina ndifile ngaphandle kwakhe. Bese nje wosindiswa. Abaninzi abantu abathi ndisindisiwe, kodwa ubukhosi bukumkani bukaYesu bengabamukelanga. Ubona ngendlela abenza ngayo, ubona ngendlela abanendaba ngayo. Ongafika wena uthi bayasikeleleka. Xa bephuma apha ngaphandle baphuma ngamasoap, bathetha ngamasoap ku television. Bephuma apha akho nento ethi engathi ndingangathethi namntu. Ndiyofika endlini ndithi ndilile phambi kwakhe ndithi Thixo ngubani? Ndithi nguwe Thixo lo. Ezintweni zonke wahlukile wena. Akanalo lelo thuba. Kuba ilordship kaYesu akazange yamkele. Nezinto ezithetha ukuphikisa yonke into nje. Xa uzojonga ku social media uthathe nje simple thing ye tithes.
kuvula i-debate, ungangeni kuloma debate, ungayiphenduli noyiphendula, bamba lewe nome kuyo cha. Njengoba ndithi ke xa sibalidisha ngezwi, sikhona leso lifunda xa sigqibele. Fundi nozonixole uzanixolela nje igama lakho ngubani? Maqalo. Maqabe okwabani fan? Andwandwe. Maqabe wakwaNdwandwe. Wena ngubani? Hlahla Tandala. Hlahla Tandala. Tandala. Wena sisi? Zipho Sedlule. Zipho Sedlule. Amagama ababaphiwe ngabazali babo lapha. Khona indawo la siyakhona. Khona la siyakhona. Uyakholwa asiqale apha ekumvumeni. Uyamvuma uYesu uba uyinkosi. Yamvuma uYesu uba yinkosi. Uyakholwa ukuba wafela izono zakho wavuswa nguThixo kwabafileyo? Yakholwa wafela izono zami. Wavuswa kwabafileyo. Lithi ke iBhayibheli lami lile lifundwe ngila tata umhlupha ukuba kasindiswa ngaba kekho nje. Ulithi la Bhayibheli ke uyasindiswa ngenxa yakho. Tshona uyakholwa uYesu inkosi. Ngiyakholwa ukuba uYesu inkosi nomsindisi. Somsindisi uyakholwa uba uThixo wamvusa kwabafileyo? Ngiyakholwa uba wafa wavuka ngenxa yesono zami. Jesus glory. Ikhona inyaniso yaziyo lo. Hallelujah. Uyakholwa uba uYesu uyamvuma uYesu uba uyinkosi? Ngiyamvuma uYesu uba yinkosi. Uyakholwa uba uThixo wamvusa kwabafileyo? Ngiyakholwa uThixo wamvusa kwabafileyo. Nina ke nisindisiwe. Sizwana? Ngicela undifundele uJohn 1, ufunde u11 to 13. John 1. La ke saxa sisuka apha siyapha ke ngoku. Into endifuna niyazi nina ukuba njengoba nisindisiwe nizelwe ngabazali. Kodwa bawuzalanga umoya nomphefumulo wenu lo. Uzelwe nguThixo. Weza kokwakhe baza abakhe abamamkela abamvuma. uYesu weza kuba Yuda abamvumanga bathi makabethelwe esiphambanweni. Verse 12. Ke bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Ke bonke abamamkelayo kubonke nani nikhona. Abamamkelayo wabenza ntoni? Umfundi wami sengathi useseholiday. Ke bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Wanika igunya loba nina ningabantwana ndibana itshe ndingumntwana kaThixo. Ngumntwana kaThixo. Ngumntwana kaThixo. Umntwana kaThixo. Ufika kanjani ba umntwana kaThixo kawutsho number verse 13? Abangazalwanga ngagazi nangakuthanda kwanyama nangakuthanda kwandoda bazalwa nguThixo. Haleluya. Nizelwe nguThixo namhlanje. Ngexesha ezalwa kwathiwa sizelelwe ikwekwe, kodwa namhlanje sithuzelwe umntwana kaThixo. Athi xa sele khuluma athi akusekho mGreki namYuda kuba bona sebengabantu abazaqhamla kwibenefits zikaYesu uThixo. Jesus. Uma sebeya bethi bawe egameni likaYesu ndisengxakini nobe ngayichazanga. Kodwa useyabona ngoba uhlala emgadile umntwana wabo. Nitsho ke lemva phakamisela izandla bandla phezulu niphakamisele kubo nisemthandazweni ukuthi nemoya ebikade yathi yababamba ukubamba bangezi ukuzosindiswa iphelelwe siyayigxotha manje ukuthi nasemakhaya izinto ezibalindileyo siziyazidebisa phansi kwegunya likaThixo. Tshona emva kwami ithi Nkosi Yesu ngiyakwamukela iba inkosi yobomi bami. Thatha konke kwami
undigcine undinike kwakho ndixolele zonke izono zami endizaziyo nendingazazi ngegama likaYesu amen. Nezono ongazazi awuzazi izono zokhokho bakho umcela kuxolele zona kuze kungabi khona khondolo zamane lokulandela apha. Uma uye esibhedlela bazothi akukho kwefamily yakho kwabaneswekile. Ungakuthi wake wabakhona noma uyamazi kuba wena usungumntwana kaThixo ngoku. Lelo ethona nasemfazini xa ufika pha bekubuza lo mibuzo uzongayiphendula into engekhoyo. Uthi akakho kuba wayekhona wayisindisiwe lolo khondolo lolo lwalusukile kuye musubuyisela ukhondolo phezukwakho manje ubala izifo zogqirha apha. Siyaya kubo kuba uThixo banikile ulwazi basenyange kodwa suvuma isifo. Haleluya. Ngicela tatuduna uze ngaphambili sele ubanyusele enkosini bese usonga mfowethu. Bawo siyabonga. Thank you, Jesus. Thixo wethu othandekayo. Thank you, Lord. Akakho njengawe. Nangu umsebenzi uwenza namhlanje. Thixo wethu namandla onke. Siyabulela Nkosi yozuko. Naba bavuma wena. Bakuvuma phambi kwabantu. Nawe uthe Nkosi uzakubavuma phambi kwengelosi. Bawothandekayo. Bancede ke Nkosi. Thixo namandla bahlale ku abantu bakho. Bawo ke igama likaYesu. Sithi Nkosi yamakhosi kwesi sivumo abasenzileyo babethelele kuso. Bangaze bamke kuso. Bawona amandla. Siyabulela ke ngomkhonzi wakho ethethe ngaye. Thixo wethu ingcwele waveza imfihlelo. Bawona amandla wasifundisa. Bawothandekayo siphuma Nkosi kule nkonzo sisithi uthethile nathi uThixo. Wathetha izinto bawona esingazibalisa. Bawona amandla onke ebantwini. uNkulunkulu ingcwele zukiseka maliphakanyiswe igama lakho ngegama lika Yesu Kristu. Amen. Ngiyacela ukuthi ababeke isandla. Abele ngoma. Aphunyuzwe Odini weyo ane liswe oswe leyo. Ngicela mpakaze ngaphambili. Awe